Muaj ib zaug kuv ncig mus txog rau ib lub zos. Thaum sawv ntxov ntxov ntawd kuv tau caij kuv lub los cas ncig lawm lub zos ntawd ib pliag zoj. Kuv caij caij kuv lub los cas los txog rau hauv ib yim neeg, muaj ib tug yawg zaum rau nraum zoov nraum mus kaum phub phoj ncauj. Kuv tau nres tsheb thiab kuv mus hais lus rau tus yawg ntawd tias, Nyob zoo yawm txiv. Nws rau kuv hais tias, Tuaj los tub. Kuv tias, Tuaj kawg os. Nws tias kom los zaum tsev no. Thaum kuv mus nrog nws zaum lawm, nws tau hais rau kuv tias, Tub, koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv tau qhia kuv lub zos thiab qhia kuv lub npe, qhia kuv caj ces rau tag, nws tias, Kuv paub kawg nej na. Kuv thiaj tau nrog nws tham hais tias nyob rau hauv lawv lub zos hauv lawv ua dab tsi xwb, lawv khwv noj khwv haus li cas xwb. Nws tau hais rau kuv hais tias khwv noj khwv haus ces kuj tsis nyuaj pes tsawg, vim yog hais tias yeej txaus noj txaus haus thiab. Yog li ntawd kuv tau hais rau tus yawm txiv ntawd hais tias, Es yawm txiv, koj muaj pes tsawg tus tub thiab koj muaj pes tsawg tus ntxhais os? Lawv twb muaj neej tag lawm los tsis tau thiab, cov muaj neej muaj pes tsawg leej os, cov tsis tau muaj neej muaj pes tsawg leej? Tus yawm txiv ntawd muab nws rab riam thiab muab nws cov ncau tseg tso tseg, nws hais rau kuv hais tias, Me tub, kuv ces tsis yog hais tias yug tsis muaj tub tsis muaj ntxhais, kuv yug muaj tub thiab muaj ntxhais kawg. Lub sij hawm thaum nws hais lo lus no tawm plaws kuv tsis nkag siab tias yog ua cas nws hais li ntawd thiab. Tab sis tej zaum nws xav tias kuv paub txog nws lub neej, tab sis kuv tsis paub. Nws hais ntxiv hais tias, Kuv yug muaj peb tug tub, kuv yug muaj ob tug ntxhais, kuv ob tug ntxhais yuav txiv lawm, kuv peb tug tub muaj nyab tag lawm, tab sis lawv tawm tsev tag lawm. Kuv xav tias, Ua cas ne? Es yog li ntawd, lawv tawm tsev tus tub hlob thiab tus tub nrab lawm los? Tus yawm txiv ntawd hais rau kuv hais tias, Tsis yog, kuv ob tug ntxhais ces nkawd mus yuav txiv txawv nroog lawm, ho kuv peb tug tub ces lawv tawm tsev lawm, lawv mus caum niam tais yawm txiv tag lawm. Kuv xav xav kuv tias, Npab, ua cas ne? Tus yawm txiv no hais li no kuv tsis nkag siab li. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Yog li ces tshuav niam tais wb ob leeg lawm xwb. Kuv peb tug tub ces lawv twb tsis nrog wb nyob lawm, lawv twb tawm mus caum niam tais lawm, lawv coj lawv cov poj niam ces lawv mus caum niam tais lawm. Kuv nug tias, Es yog ua cas mas lawv thiaj li ho tsis nrog neb nyob li? Lawv hais tias, Yuav tau poj niam los ces tsis zoo li siab xav li. Poj niam muab lawv khoo kiag lawm. Thaum xub lawv kuj nyob thiab, nyob ib ob hlis ces poj niam hais tias kom mus raws niam tais xwb, tsis mus raws niam tais ces nrauj xwb. Ces cov tub ua tsis tau li cas ces cov tub thiaj li txiav txim siab coj poj niam mus raws niam tais lawm. Peb cov kwv tij peb twb hais kawg lawm, tab sis mas lawv hais tias twb tseem tshuav cov kwv tij niam hlob txiv ntxawm nyob ces muaj dab tsi los kom lawv mam li hu rau cov tub ces cov tub mam li los xwb. Yog li ntawd kuv lub sij hawm thaum kuv tab tom nrog nws tham ntawd kuj ua rau kuv hnov tau tias ua cas zoo nkaus li tu siab kawg li nws lub neej na. Kuv kuj rov qab tsa ncauj nug ntxiv hais tias, Yog li ntawd niam tais neb lub neej puas muaj kev nyuaj li cas? Nws kuj hais tias, Kuv ces tsis nyuaj pes tsawg, tab sis mas koj niam tais ces ntu no muaj mob ntsuj ntsuav xwb, tsis muaj tus tu li. Wb ob niam txiv ua neej txom nyem kawg nkaus li, txom nyem siab txom nyem ntsws kawg nkaus li, twb xav hais tias yug tau tub. Luag tej laus twb hais tias tu qoob tu loo los npaj tshaib, tu tub tu kiv los npaj laus. Tab sis thaum laus no ces yus twb tsis muaj, yus twb yug muaj tub muaj ki, yus twb yug muaj tub muaj ki thiab, tab sis thaum laus no yus twb tsis tau dag zog noj li. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, thaum koj mloog kuv tham txog tus yawm txiv no lub neej lawm, kuv xav tias koj yeej paub tias yog kuv tab tom tham txog dab tsi. Txhob muab koj niam koj txiv tso tseg rau tom qab na. Nco ntsoov, koj niam koj txiv yog tus tseem ceeb tshaj plaws. Txawm yuav zoo li cas, koj tsis txhob cia koj tus poj niam muab koj lub taub hau tsuj rau hauv av. Tsis txhob cia koj tus poj niam kav tag nrho koj lub neej. Txhob muab koj niam koj txiv tso rau tom qab. Koj niam koj txiv yog tus hlub koj tshaj plaws thaum me tuaj txog rau thaum loj. Txhua tsav txhua yam nkawd qhia tag nrho rau koj, qhov twg zoo qhov twg tsis zoo nkawd qhia tag nrho. Tsis muaj ib leej niam ib leej txiv twg uas qhia lawv tej me tub me nyuam mus ua yam tsis zoo. Lawv hlub koj tshaj plaws txog rau qhov hais tias koj yuav mus caum koj tus poj niam, koj yuav coj koj tus poj niam mus los lawv twb tsis cheem koj. Qhov no yog lawv txoj kev hlub muaj los rau koj. Tab sis nco ntsoov tias koj tseem tshuav txoj kev hlub yuav muab pauj rov qab rau lawv. Nco ntsoov rov qab los hlub koj niam koj txiv kom kawg. Cov phooj ywg sawv daws uas tsis tau ua li no tsis txhob ua. Nco ntsoov rov qab muab txoj kev hlub pauj rau koj niam koj txiv. Lub sij hawm thaum koj tab tom mloog kuv hais no koj yuav tsum nkag siab tias kuv hais txog dab tsi. Txoj kev hlub rov qab rau koj niam koj txiv na, txhob hnov qab, txhob cia koj niam koj txiv tu tu siab, vim lawv twb tsis tau cia koj tu siab li. Thiab qhov uas koj tu siab rau lawv, lawv yeej kawg kev lawm, lawv tsis muaj lawm, lawv thiaj li cia rau koj tu siab lawm. Txhob xav li cas, qhov uas lawv ua tau rau koj ntau tshaj li qhov koj xav lawm. Yog li ntawd, txhob pub koj niam koj txiv tu siab. Koj mloog kuv tham tus yawm txiv no lub neej puag ta dhau los ntawd xwb, yog koj yog tus neeg txawj xav, koj yeej xav tawm lawm thiab yeej tu siab rau koj lawm. Txij no mus txhob pub koj niam koj txiv tu siab rau koj lawm. Nco ntsoov, txhob cia koj tus poj niam los tswj rau koj lub neej tag nrho.